bantu baminto nande tigang'iriri bagelinda bakwani bwairire buya mogusini ende natebete ng'a tente etometi mweba orayetache tente etometi mweba orayetache inkimineti iga abanto baminto yani norocha ase tente ere iga oise gotara iga naende nabo okorimera ase etente ere iga oise ng'a bono naye okemura nabo ogocha kwanyora ng'a gwasoire gochima iga onyore kwarimeire igo bono mweba monyetache etente igoro bono inki emineti omobayen oywo nabo oroche emechando motua lakini kwomia omotu gochio kabisa gwekora okaya kwagenda na egekuba kwomia igo bono ase emechando ere ebache kero oroche ng'a emechando nera ebache enchera gete iga egerete ekonyora naki kiagerete omogusia atebete ng'a tente etometi mweba oyo orayetache tente etometi mweba oyo orayetache bono toeba ase emechando ere gochi ebache naye kwebacha binto binde igo togotumia egekuba basa konyora kwaumire tente etometi mweba orayetache kegusia eki negekongere bono abande nabo bakoboria ng'a kai tata ng'ai okore korusia ebinto ebi bono aye that's why you call me the elder of Africa. Bono abande banya komboria ng'aki bono elder aye ng'aki bori are you really true elder from Africa? Bono I am here, I will trouble you.